Hi everyone, இன்னைக்கு நம்ம சேனல்ல என்ன பார்க்க போறோம்னா important questions for antenna and microwave engineering கான questions தான் பார்க்க போறோம். Part B நம்ம எல்லாமே அட்டெண்ட் பண்ணோம்னா mostly நம்ம இதுல இருக்க questions படிச்சாலே போதும். நம்ம முக்காவாசி question அட்டெண்ட் பண்றதுக்கான வாய்ப்பு இருக்கு. So unit 1ல என்னென்ன questionsனா Hertzian dipole இல்லனா oscillating electric dipole or infinitesimal dipole. Second question, impedance matching and various techniques to solve impedance matching problems. Third one, antenna parameters. The subdivisions நம்ம prepare பண்ணலாம்னா radiation pattern, gain, diversity, aperture efficiency, antenna noise temperature, beam width. Fourth one, effect aperture, derivation and Friis equation, and finally link budget and link margin.